Agtuloy ka kapsat iti panangited tayo, iti panagyaman kini Apo Diyos. Agsipod ta saan nga agsarten kay panangited na kaligiti napiling a bendisyon na agpaigada tayo. Tapno dahil panagbiag tayo kapsat inagdawal-daw agbalin nga may sangan na isang sangayan. Kada tayo nga ron digiti pinili ni Apo Diyos nga anak na nga isu iti pakaitungpalan dagiti karina kakabsat nga isu iti inted na nadadalon tayo. Katagyaman tayo, sipod ta, na itedbanan kada tayo dagiti may nga gundaway nga agkakadwa tayo. Tapno adalin tayo, buklen tayo kakabsat dagay summary iti leksyon nga inadal tayo kada iti malawas. Ket iti panagrugi ket kahit ni iti agyaman kakabsat. Kada ito'y simple nga araramitin tayo. Adda, digiti mangmangted, kadigiti messages kada kami kapsat nga mabinbendisyonan da. Nang nangruna damat digiti kakapsat tayo, nga isuda iti natudingan, nga agisuro iti Sabbath school lesson kadigiti churches da. Ket mangited da iti personal messages nga dakkel at tulong kakabsat. Daytoy nga araramidin tayo nga panagripaso iti leksyon. Tapno intuno bigat ket isuday iti mangisuro kadayjay nga Sabbath school lesson. Adda kakabsat dayjay naitid tayo nga tulong kadakwada. Ket dagiti iglesia nga pagserbyanda nga pimisyonan. Ni Apo Diyos kakabsat iti mataydayaw. Damat kada kayo, digitay nagbalinan nga regular nga kadwa tayo kakabsat nga aginadal. Nga may taramidin nyo kat nalalaka, ag-subscribe kayo kakabsat. Tapno intun no agrugi, daytoy panagripaso tayo. Adda iti reminder palagip kada kayo, gapute subscriber kayo, ket agkakadwa tayo kakabsat. May sapi agyaman kami, agsipod ta. Adu kada kayon digitay naitid dayjay dadagsen. It is now part of your missionary work. Nga intun no umayen daytoy nga panagiinadal tayo, i-share you kakabsat kadigiti gayem yo iti Facebook tapno isuda ket kadwa tayo agadal. Pamaneknek kakabsat daytoy agsipod ka adu digiti mangited iti comments, messages nga personalihan kung naisuda ket gayem iti Facebook kakabsat. Ngem nakadado kada kayo gaputan da kayo digiti usaran ni Apo Dios ket i-share you agyaman kami kakabsat. Adda tayon iti lesson number 6. Halos tinga iti quarter kakabsat. Ket iti paulo na iti leksyon tayo ket dagiti ramot ni Abraham. Agkararang tayo kakabsat. Madaydayo nga Diyos, man nakabalin amin nga Ama, dayawon da ka kaday nga oras italdaw mo na santuan. Dayawon da ka agsipod kasi kay ti Diyos, nga isu iti at adalin ni Diyos ni Abraham, Diyos ni Enoch, Diyos ni Noah. Si kay ti Diyos nga intun no agkarika, adda iti pannakabalin mo, atong palem dagiti inkarin. Ket dagiti nga kari o Diyos, ket putputan mi met, iti agdama panagbiag mi. Ket agyaman kami, agsipod ta, sika, iti mangtungpal kadagitoy, nga inkarim nga agpaay kadagiti anak mo. Kitagyaman kami o Diyos kada ito nga gundaway, nagkakadwa kami manen tapno adalan mi itinapatig na saong. Idalan na kadi-kadi, babay iti Santong Espiritu. Ikan na kami iti nailangitan nga sirip o Diyos. Tapno dayta leksyon ingkam adalen ket agbalin a praktikal nga lawag nga mangidalan kada kami itinaldawal-daw a panagbiag ning agserbiken ka. Agyaman kami o Diyos, kasumbatam digito nga dawat ni itinagan na po na Jesus. Amen.
dagiti ramot ni Abraham. Iti paset a mayulo kakabsat ket masarakan iti Hebreo 11 versikulo 8 na isurat ket basaen tayo kakabsat. Gapu ti pammati idi anaayaban tapno mapan iti maysa a disso nga awaten nanto akas tawid nagtulnog ket napan adina ammo no adino iti pagturukan na. Anyan kakabsat nga panangi lawlawag, anyan a panangiladawan iti biyag ni Abraham. Ulitin tayo, gapo ti pammati ni Abraham. No kitaan tayo kakabsat, daytoy, ket makita tayo nga ni Apo Diyos agtultuloy iti panangtungpal na kadayjay nga inkari ng kakabsat iti Genesis 3 versikulo 15. Daytoy gamin kakabsat isu iti umuna kapapatgan nga kari nga inted ni Apo Diyos tapno maited kada tayo nang nangruna kadagijay nga nagbiag nga isu itad-adalin tayo da Eva, da Adan, inggan itata ni Abraham. Nga adda dayjay nga kari ni Apo Diyos. Nga numampay adda iti basol, adda iti umay nga mangisalakan. Dayjay nga umay nga manubot, dayjay nga mangisalakan. Isu dayjay kuna tayo kakabsat nga seed. Kapututan daytoy a babae. Nga isu na iti mangtungpal kadaytoy dakkel a panagbinosor. In the great controversy, isu kakabsat iti panagbinosor, iti sa warfare between God ken iti kabusor na ni Satanas. Nagrugi iti langit agtultuloy inggan itatta. Ket naadal tayo kakabsat nga kadayjay akari. Masapul nga adda dayjay pilyen ni Apo Diyos. Nga isu dayjay mangtungpal nga agbalin nga line, lineage inadadal tayo kapututan, ingana ti kapututan. Nga ijay to iti paggapuan dayjay nga kapututan dayjay nga babae nga mangtungpal dayjay akari iti pannakaisalakan. Isu nga kitaan tayo kabsat nga itinaudi nga leksyon tayo our past lessons ket inladawan na nga dayjay panagbasol iti katao ket nakarula unayen sobran iti panagbasol da. Ta inladawan kakabsat iti Genesis nga iti amin nga panunot ken iti puso da binig pulos nga basol. Ket gapu kadayjay ni Apo Diyos ket dayjay haantay nga po sa kawan kakabsat nga dinusa na dinusa na. But it is a form of judgment. Tapno dayjay nga panagbasol ket agsardeng ket agtultuloy kuma nga dayjay panggep ni Apo Dios iti panangparsuana iti tao. Idi imbaga na nga ingkayo ket agado kayo. Dayjay nga kuman naggapu kabsat wenno naited kini adan kini ba nga naggapu ken Apo Dios idi nga santa pa nga nagbasol. Iti panggep ni Apo Dios daytoy lubong a pagbibiyagan tayo should be populated iti tao nga awan kuma iti basol na. Ngem nagbasol. Isu nga idi imayen ni Noe, inbagamanen ni Apo Dios, ingkayo agado kayo. Namnamaen kuma ni Apo Dios, nga dayjay nga pannakaisalakan ni Noe, ken iti pamilyana. Addan iti kunatay nga baro ang nga bukel, baro nga generation. No may isa ko mga mula kapsat, may isa ko man nga baro nga variety na saya aten tay suda na isalakan. Yung daksang gasat, ta saan nga inusar dagitoy nga tattao nga inadadal tayo, dayjay inted ni Apo Dios nga freedom of choice. Ket naadal tayo kakabsat nga nagtutuloy nga skimaro manan iti panagpapasod imay da iti maysa nga lugar
Nagan na iti Babel, nagpatader da iti may nga tore, nga iti panggap na kit. Diyay tuktok, dayjay nga tore, darunan ni jalani. Duwalaang kakabsat iti rason. Naadal tayo, nga dayjay nga tore, na aramid agsipod ta, adda dayjay pride. Dayjay kuna tayo nga ramot iti baso. At dadayjay awan iti panagpamati ken Apo Dios. At dati karinan Apo Dios. Andiya karinan nga hananton nga dadaelen iti tao babaen iti layos. He sealed that promise babaen iti maysa nga bulalayaw. Makita digiti tattao akas ti nakakita tayo tatta jay bulalayaw. Ngem saanda nga nagtalek. Distrust and pride. Isu iti gapu, isu iti rason, isu dagiti ramot. No apay nga nangaramid da, dayet turre, di Babel. Ngem na adal tayo kakabsat, nga adda dayet pamilya ni Tera, nga isu iti naggapuan ni Abram. Kaya isu iti adalin tayo itata ni Abraham. Subli kakabsat dayjay pasit amayulo in passing. Gapu ti pamati ni Abraham. Ni Abraham ket dimakkel kakabsat nga adda iti special nga relationship na kinaabo Dios. Gapu iti pamati ni Abraham. Apan tayo kakabsat iti libro iti Genesis. Dadalaeng iti talo kakabsat nga importante nga leksyon akayat ko nga isu iti subyen tayo nga naadal tayo iti ito nga lawas. Ito umuna nga leksyon dayjay bilin ni Apo Dios ken ni Abraham. Masarakan daytoy ijay Genesis kapitulo 12 versikulo 1 hingga 3. Basahin tayo kapsat ken adalin tayo. Versikulo 1 kastoy ti mabasa. Ket ni Jehova kinunana ken Abram, pumanaw ka iti dagam ken dagiti kakabagyam ken iti balay ni amam ket mapangka iti daga nga ipakita ko kenka. Dayjay bilin kakabsat ket ingka pumanaw ka. At dagtoy dayjay may isang lugar nga pagigiran ni Abraham. Egypt ayan iti pamilya ti amana. Iji ayan dagiti ay kakabagyan na. No dayjay alaeng tayo dayjay bilin live. Umanaw ka. Ada iti paggapuam, deti ko mati paggapuan Abraham, no live ko na natin, panawan na dayto. Anya digiti panawan na. Umuna, panawan na, dayjay biyag na. Anya dayjay biyag na. Uray pa dayjay kultura na. Dayjay nakaiyanakan na. Panawan na. Masapul kakabsat nga kitaan tayo. Nga idi nga pinili ni Apo Dios nga ni Abraham isu iti pakatungpalan dayjay akari. Ano diyan nga akari? Genesis chapter 3 verse 15. Masapul a panawan na. Dayjay ayan na. Makita tayo kakabsat nga dayjay panang tungpal ni Abraham. Dayjay inbaga ni Apo Dios nga panawam inka. May sampay na nalaka nga denggen dayjay bilin panawam dagiti kakabagyan. Panawam ti balay ni amam. Talo panawam tadagam. Panawam dagiti kakabagyan. Panawam ti balay ni amam. Nairaman, kikunanan penapos ka,
live panawang pa'y tabagin. Dayjay nakasursuwang panawang. Ngem kakabsat, dayjay inbilin ni Apo Diyos ket kunana, ket mapangka iti daga nga ipakita to ken ka. No alaen dayjay paset a mayulo tayo, naayaban ni Abraham tapno mapan iti maysa a disto nga awaten na akas tawid. Kunanan ni Pablo, Hebreo 11 versikulo 8, iji maudi nga paset, nagtulnog ket apnapan, adi na ammo iti pagturungan na. Anyan apang mati kakabsat. Alaing tayo ti sitwasyon tayo itat. Agigan kami iti maysa nga nanumo nga pagtaingan, sagot ni Apo Diyos, a gift for our retirement. Ngaman nga talo ko na Apo Diyos ka, Elias, wala po. Dahil titibilin ko kung ka. Una po niya po. Pumanaw ka, ita, ayan mo. Panawam dita, kakarubam, kakabagyam. Panawam tabalay mo. Ket mapangka, iti daga, nga ipakita tu ken ka. Ngem ni Pablo kunana, napan iti daga nga di na nga mo. Anyan nga pamati nung agtulnog tayo kabsat. Iti anyaman nga inbilin ni Apo Diyos. Laglagipon tayo kabsat, iti kababalin ni Apo Diyos ket ayat. Laglagipon tayo dahil kunana ni Jehova. Adda iti panggep ko nga agpaaiken ka. Panggep iti pagsayaatan. When God plans for us, it is for our benefits. Saan nga pagdaksan tayo iti anyaman nga plano nga ited ni Apo Diyos nga ibilin na nga agpaaiken ka. Dayjay iti pamati ni Abraham. Isu nga idin nga nangngeg na, kunana ti paset amayuto tayo, nagtulno. Basahin tayo kabsat, iti versikulo 2, tadati kari ni Apo Diyos. Ingana iti 3, ti kunan ni Apo Diyos, ket inkarina. Ket aramidan kanto adakkel apagarian. Ket bindisyonan kanto, ket padakkelen kanto tinagan mo, asi kanto iti maysa a bindisyon. Versikulo 3, ket bindisyonak to dagiti ang bindisyon ken ka, ket mailunod, ti mangilunod ken ka ilunod kun. Ket ditunto ken ka dagiti kapututan iti daga. Anyan kakabsat nga mangpatalged kadayjay abilin. No adda iti bilin, adda iti kadwa na akari. Naglagipin tayo yan. No adda iti bilin ni Apo Diyos, adda iti kadwa dayjay abilin nga kari. Dayjay bilin ket panawang. Iti kari ket bindisyonan kanto. Anya nga bindisyon, aramiden ka adakkel apagarian. Ket agsipud ta bindisyonan ka. Amin a nasyon, mabindisyonan to gapo ken ka. Anyan kakabsat nagpintas nga kapadasan. Ni Apo Diyos ket kunana ken Abraham, Abraham itno suroten na, no tungpalen na. Aramiden kanto adakkel a nasyon. Bindisyonan ka. Ket gapo ta bindisyonan ka, agbalin ka nga kalasugan iti pannakabindisyon dagiti sabsabali. Adda kakabsat iti malagip ko nga ilustrasyon. Nga
Langit ko iti may nga kaskasaba a sermon iti may nga padang ministro saan tayo nga kapamatyan. So he's not a Seventh-day Adventist minister. I was in his church. Di agi sursurat ti tarlak, adu di kiti estudantik nga po pastor, and they invite me. So on Sundays, anak di church na. In one of the invitations, dak ijay, and I was listening, and kunana da ijay estudantik, sir, kunana, he didn't know that I was a minister by education and training. Kamo na mistro ak lang sa tikuleyo. Kaya kunana, sir, will you please sit down and then listen and later on be my critic? Kuna ka, yes. Pintas yung illustration. I still remember the name ni Pastor Simeon Arsiaga, pastor iti may isang Methodist Church, one of the big churches here in Paniki. At iti ilustrasyon na kapsa. Ilustrasyon na kit pastor. At kano iti may isang agtaltalon. Napan kano iti may isang puun iti kawayan. And there was a dialogue. Deje kawayan, kindeje nga agtaltalon. Idin inalan deje agtaltalon, nun deje manalon, deje buneng na nga natatan. Pinili ng kapsat deje kapipintasan, kadatakbilan, nga kawayan. Ket idin, ngarugyan na nga panan, kuna na kano, deje kawayan. Apay, anya arabidan ng sakit. Kuna na kano deje agtaltalon, buen kasapulang ka, isina ka, kadaytoy nga dimakkilam nga poon. Idinapo ka na yun, sinalingsingan na siyempre. Kuna na kanong medyo kawayan na ka. Papingit ka itong dagita sama. It was a source of my pride. Itatan, awandan digita. Kuna naman hindi ka no, pastor, when tadapanggap ko na agpay ko. Idin nga na ibabanan kakabsat, inalan ng jiragadi, ijayan dagiti buko, at dagiti lawas ti kawain niya, diyan nagbabatan na, rinagadi na, kitdaldalusan na. Kuna na kanong ti kawayan, di ka malagpatinggan, nga mangiikat, iti paset ko, ket nasakit. Kuna na kanong dagag taltalon, aburay ka, tada iti panggap ko, tingka. Idin ada nadalusan na. Adagayam ijay iti ayan iti natigsa nga ubog, a source of water. Inkabil na dadya nadalusan na ako ayan. Manipod siya ubog, agayos kakabsat idanom, nga mapan ije baba, nga mangited iti bendisyon, kadayan adupay nga mulmulang dito nagtalo. Ket kunana dayjay nga pastor when he ended his illustration. And I still remember that more than 30 years ago. Kunana dayjay nga kawayan. Agyaman ako. Itatan makita ko itinasaya at apanggap mo nga apay. Dayjay kakabsat ti karini ako Diyos ka ni Abraham. Bindisyonan ka, tapno mabindisyonan, iti adado. Ngem adda kakabsat, iti naisilpo kada yung bendisyon. Iti kunana, sino man nga mang bendisyon ken ka, bendisyon ato. Sino man ang mangilunod ken ka, ilunod ko to. Ket mabendisyonan to, dagiti kapututang iti data. Dayjay maudi apaset daytoy nga kari. It is again a connection kadayjay akari. Iti Genesis 3:15. Ket bindi tudan tuken ka, dagiti amin kapututan ti daga. Nangeg ni Abraham, naragsakan ni Abraham, nagtungpal ni Abraham. Ni Abraham, isu ti ama iti pamati.
Ngem iti leksyon tayo, adda kakabsat dayjay pannakapadas iti Ilocano nga pagleksyonan tayo ket iti pannakasulisog ni Abraham. I will take kakabsat iso nga rod adda ti quarterly tayo niya. Ito'y no kitain tayo kabsat iti naikabil ito'y pannakasulisog ni Abraham. Anya daytoy nga pannakasulisog ni Abraham. No alalayan tayo kabsat iti ramot kunana toy. Ti sulisog idjay Ehipto apantay kaday nga paset. Addakan ni Abraham nga pimanaw. Addan iti ruwar iti pagtaengan na. Anya na pasamak. Daytoy nga kapadasan kakabsat ket masarakan iti kapitulo 12 versikulo 10 ingana ti 20. Iti po nyayo kapsat dayjay Samarina. Anya na pasamak. Imay iti nakaro a panagbisin. Normal iti tao agsapol iti ayan iti makanna. Addan ijay ayan iti daga anay kari. Itatan umay iti nakaro a panagbisin. Nadamag na nga ijay Ehipto. Ijay iti ayan iti taraon. There is food. Makita tayo kapsat nga it will be repeated again in the experience iti kapututan ni Abraham. Dayjay papan ni Jacob, tadayjay ni Jose, gapo iti bisin. May kadwa, idin gabunggo the company of Abraham ket nakadanon da ijay Ehipto, nagtulag da ken ni Sarah. Adda iti imay a panagamak panagbutang ni Abraham. Kunana numaamuan di ari nga sikaket asawa. Kaintun no makita na iti kinalibnos kinapintas mo. Patayin na to tapno alain na ka nga asawa. Kastoy iti arami binta. Ibagak nga sikaket kabsat ko. Nalpas dito lang. Simrek dayjay Ehipto. Nakita di ito'y prinsipe nga napintas ni Sarah. Dayjay nga panakakita da nakadanon kakabsat ijay ayan iti ari iti Ehipto. Ket pinaayaban na ni Sarah ken ni Abraham. Siyempre naging tuod. Kas nagtulagan da. Kunana kakabsat ko, ako are. Agsipot na kapsat mo ko na agbati ka ito'y palasyo. Nagbatin. Anya nga ta iti rik na kakabsat ni Abraham, idin nga ti asawa na nga ni Sarah. Hanlan akadwa nga rimwar manipod ti palasyo ta. Adadyayan, nagbatin ti palasyo. One good lesson here is God intervenes. Agsipod ta ni Apo Diyos ket adda iti panggep na God intervenes. When kadaytoy apaset iti panagbiag, daytoy ko na pakaistoryahan ti biag na Abraham. Imay kakabsat, daytoy nga kapadasan nga nagkurang iti panagtalag ni Abraham ken Apo Diyos. Iti kunana ni Ellen White, iti Patriarchs and Prophets, page 130 kunana. Kadayjay nga panagnaed ni Abraham ijay Ehipto. Napakitaan iti maysang ebidensya nga addakin kuana dayjay kinakapsot ken kuana. Dayjay saan nga kinaan-anay. Idi nga inlingmang na dayjay kinapudlo nga ni Sarah ket isu iti asawa.
I would like to use the word of Mrs. White, literally. Kuna ni Ellen White, he betrayed a distrust of divine care. Saan nan a pinagtalkan? Dahil pan nakabalin ni Apo Diyos nga mangsalaknid kenkwana. Ket dayjay a panagkurang iti pamati. Dayjay nga panagkurang iti tured kentalag. Ket nakita kadayo panagbiag niya. In every situation, kita I would like to use an illustration. No, adda ko maiti dakkel a papel nga iganak dahil pan paper apuraw. Surutin niyo ilustrasyon ko sa adamit ti gempo nga pentel pen anang isit. Ket alaek dahil papel apuraw di pan paper. Ket ijiting at the middle mga rami dag iti basit adda manipod ka dahil nang isit pentel pen. Ket into no ipakita ka sa iti tattao, the audience, kung anya iti makita yun. Amo yun. The answer would be, Pastor, ti makita mi ket dayjay nangisit itating nga iti papel. That is the normal human sight. Makita tayo di basit unay nga tulnok o nagtulnok dadat. At dagtoy dahil nagdakkel a papel iti dahil man pakistoryan iti panagbiag ni Abraham. But in that, the experience da iti Egypto is that little dot of distrust. Na isurat iti Biblia kapsatap no pakadalan tayo. Anya, umuna, agtalit tayo kadayjay nga Diyos nga da iti panakabalin nga mangisalakan kanatay. I'm writing in the daily meditation. I have chosen the pakistoryan iti libro ni Daniel. Kit namuan tayo kapsat nga idi nga nagtagtaginip ni Nebuchadnezzar, idi nga interpreter ni Daniel. Nangaramid ni Nebuchadnezzar iti maysa nga great image anan nga tinungpal dayjay baga ni Apo Dios nga panakabingay-bingay dayjay image. He made it as pure gold. At datoy dayjay talong Hebrew, Shadrach, Meshach, and Abednego. At the threat of death, they trusted God. And when they trusted God, mismo nga Nebuchadnezzar nakita na saan kadi nga talo iti impurwak tayo urno apay nga upat da ket may kapat karup-rupat ti anak iti Diyos. In this situation ni Abraham showed kunana ni Mrs. White dayjay human weakness na dayjay imperfection na. Ngayon God intervenes. At dayjay palasyo ni Sarah. Mayat dayjay panggap dayjay ari. But in the night, ni Apo Diyos kinatungtong na ari. Ket kunana, sambo nga sagsagitin ni Sarah. Ikabigatan na, di ari inayaban na ni Abram. Apay nga nagulbot ka, apay nga di mong inbaga itipod no. Anya nga tatirik na ni Abram kausap. We call him still Abram, ang pinasukatan tinagan. Adal di pa nagkungkunatan nga, there should have been a mixed emotion, mixture of sadness and happiness. Sadness, agsipod ta, tinugnar da di. Happiness, agsipod ta, niya ako Diyos ket nakiparit. God intervenes.
No dito magkakabsat ket makita tayo kumandi dito yung sitwasyon di panagbiag tayo. Looking back no kitain tayo. Makita yung kadi iti panakipasat ti panagbibiyo that God intervenes. Nga dati pa naaramid yun, naramid tayo, nga maikaniwas saan nasayaat, nga paset ti panagbiag tayo. Takas kini Abraham nang ipakita no adda kada tayo dayjay ko na tayo nga human weakness, human imperfection. Ket dayjay nga panagaramid tayo, adda dayjay Diyos nga agay-ayat kada tayo. God intervenes. Tiari kuna na kayo. Malabit kuna nakabsat. Agsipod ta ti panggap ko umay nga mangalay ti taraon nyo. Ket iji papanan nyo, ket ayan pailaeng itibisin. Ikang kayo iti sustentuyo. We don't know how long the famine will take place. Behind the picture, I would like to see, gagsipod ta ni Apo Diyos intervened kuna nakaing kayon. Ket iti papanaw yo, bindisyon iti sumurot kada kayo. Anyang nga nagragsak ni Abraham. Nagragsak iti bunggoy na. Because God is the God who loves and He intervenes. Iti may katlo nga paset kakabsat nga intay adalan. Dahil pagkaistoryaan ni Abraham ken ni Melchizedek. Nagsina ni Abraham ken ni kanakanangan ni Lot. Iti lugar nga ayan ni Lot, masarakan da ito iti kapitulo 14, versikulo 18 hingga 24. Ket apan nga ginubat dagiti ar-ari iti Persians kakabsat. Ket siyempre na ipakaambukin ni Abraham. Nga iji kaanakam ket nagbalinin nga kautibo, they became captives. Ket inalan ni Abraham digiti armada na nagkarar na ako Diyos. God bless them. Apan nakinamakam digitoy nga nangala ken ni Lot ken iti pamilya. Ket iti istorya ni Apo Diyos binindisyonan na ni Abraham. God made Abraham victorious. Inaba na di kapuso. Nagsubli. Again, naragsak man na yun. Na nabindisyonan. Ni Apo Diyos din nakiadakin ko na. Ijadalan, nagsabat da ken ni Melchizedek. Kunana ni Moses, ni Melchizedek, isuna iti nangato apadi iti salan. No alahin tayo kapsat iti New Testament, Melchizedek is a representation of Jesus Christ. Kit idinagsarak da. Nakita ni Abraham. Nagdayaw ni Abraham. Ket adda iti inaramid ni Abraham. Inted ni Abraham ti apagkapulo kadagiti amin anasamsam na kadayjay nga pananggubat kadagiti nga Persians. No alain tayo kakabsat. Iti mahisa paset iti leksyon tayo. Ipakita na nga adda kuma dayjay panagdayaw tayo kini Apo Diyos. Ket kaduaen ti panagdayaw tayo kini Apo Diyos. Dayjay panangisubli worshipfully, dayjay paset iti panangited ni Apo Diyos kada tayo kadagiti nga bendisyon. Kitain tayo kapsa. Idi apan ginubat ni Abraham. Nangited ken kuana ti balay ni Apo Diyos. Abraham recognized the truth. Isung idin nga nakita na dayjay padi, high priest of Salem nga ni Melchizedek, inted na anak nuan iti dayaw. Worshipfully he gave the tithe. No alawin tayo kakabsat, iti prinsipyo daytoy nga inted ti leksyon tayo. Paset iti panagdayaw. Isu dayjay panangisubli dayjay
nga pagkapulo. Dahil nga pagkapulo kakabsat ket resulta iti bendisyon. Ulitin, dahil pagkapulo ket resulta iti bendisyon. Tithes are fruits of blessings. Saan tayo kakabsat nga baliktaden ti purpose di pagkapulo? Haan tayo nga mangited ti pagkapulo tapno bendisyonan na tayo ni Apo Diyos. Saan? Mangited tayo, isubli tayo di pagkapulo. Agsipod ta, binindisyonan na tayo ni Apo Diyos. It is a past. It is an act of God. No, we should not bribe God. Apo itid ko aday ito pagkapulo tapno. Bendisyonan na saan? No di iti prinsipyo dahil panagkapulo kabsat. Inikan na ka ni Apo Diyos. Inikan na ni Apo Diyos. Kat adday iti tulag ni Apo Diyos, kanyam kanyang akas di tulag na kinabra. Anya di ka rin Apo Diyos. Bendisyonan ka. Kat agsipod na ni Apo Diyos, tinumpal na di ka rin na kinabra. Kat binindisyonan na ni Abraham. Ni Abraham, adda iti paset na. Isublina kaday di Diyos anang bendisyon kenkwana, day di kukwa ni Apo Diyos. Takunanan ni Apo Diyos, ti apagkapulo kukwa. Insubli ni Abraham, day di kukwa ni Apo Diyos. Di apagkapulo. Manipod ka day bendisyon nga inted ni Apo Diyos. Ket intun kakabsat no, agbalin tayo amatalag kadaytoy nga parte iti panakirelasyon tayo kan Apo Diyos. Tithe giving is the result of a living relationship with God. Laglagi pa tayo. Inted ni Apo Diyos daytoy nga prinsipyo iti panagitid. Tapno dadaulin na deje ramot iti na imbukudan. The root of selfishness in our heart is only cured by the spirit of thanksgiving and generosity. Deje ti panggap na. Umuna, insalakan na tayo ni Apo Diyos. Kukuan na tayon ni Apo Diyos na alain tayo kumatistoryanan ni Abraham. Inayaban na tayon ni Apo Diyos. Inkarinan abindisyonan na tayo ni Apo Diyos. No daduma, no dadigit aramidin tayo ni Apo Diyos makibait. Agsipod ta dati karina nga bindisyon nagpay ka dati. Ket intun no umayon digijay nga bindisyon nga inkarin ni Apo Diyos. Kasga ni Abraham. Matalag na inted na insublina kini Apo Diyos dayjay nga paset nga kuha ni Apo Diyos. Ket intun nagtultuloy dayjay nga kapadasan. Laglagipin mo kapsat, it must be on a relationship. Haan nga instant, it is a relationship. Into no adan day nga nabukal nga relationship tayo ni Apo Diyos. Simultaneously, as an act of thanksgiving and worship, kasga ni Abraham, isubli tayo dagijay nga pagkapulo. Ket idin nga nabindisyonan ni Abraham. Ket idin nga inted na, the more ni Apo Diyos bindisyonan. Tapay, dayjay ramot iti kinaagom selfishness. Ket alante no ramot, it must be uprooted. Parutam. Ket agsipod na naparuted, ket addan dayjay the spirit of worship and generosity agtultuloy dayjay panangited ni Apo Diyos iti bendisyon kas ken ni Abraham. Laglagay pa tayo kakabsat.
iti binukil iti leksyon tayo, umuna nga paset iti biyag ni Abraham. Umuna, naayaban ni Abraham. Live, panawang. Urino saan nga among iti napanana. Iti paset nga mayro, gapu iti pamali. Nagturno, nagtungpal na Abraham. Ikadua, inpakita ti leksyon tayo, the normal situation iti panagbiag iti maysa nga mamali. It's not always a standing position. Kini Abraham, adamit yung panakin na. Ngayon ni Apo Diyos, baynangon naman niya. I like, dito parang sa direksyon tayo, kapsa. Nukit kita, the acts of God, hindi nga nasulisog when Abraham was tested, God became a Savior. Naadal tayo, kapsa. Dinindisyonan ni Apo Diyos ni Abraham. Sanlaeng na itinamateryalan, panagbalegi pa iti kubat iti panagyan. Ket ni Abraham gapu iti pamati, inted na ni Apo Diyos. Dayjay at panangdayaw na, panagyaman na, iso dayjay pagkapulo. Hindisyonan na tayo ni Apo Diyos. Sika kapsat ko, pinili na ni Apo Diyos. Dayjay kari ni Apo Diyos, kini Abraham, kari na nga agpaimat. Kari na mo't nga agpaimat. Agbalintay ko mga kalasugan, dayjay nga bindisyon, tapno mabindisyonan, nag-iisang sakal. Ni Apo Diyos ti madaydayaw, agkararag tayo. Agyaman kami, Ama, iti leksyon ng tulungan na kami, bindisyonan na kami. Tungpalang dagiti karim, iti panagmatalekniken ka. Biyagam iti panakirelasyon ken katap iti panagpamati mo, ket maysa nga pamati o Diyos nga siya. Pamati nga agtungpal, pamati nga agtulnog, pamati nga agaramid iti padayaran. Bendisyonan na kami o Diyos, ket tulungan na kami ang balin akalasugan. Tapno digiti sabsabali ket mabindisyonan. Bendisyon ng Ama, digiti ang kakabsat ning agwamin na dapat. Sapay kumata ito, tuloy mo nga ited, itinananay sa lumatay. Sapay ko nga o Diyos, dahil tinagan mo iti madaydayaw, itata, tinenggana idagdanan. Dahil iti tinawat ni ti kay kariyang tinagan na po na Jesus. Amen. May Apo Diyos naging pagkakapsa. I'm excited to be with you again in Dunumay na Sabado. Ikinararagtay. May Apo Diyos din nagkadagtay. Happy Sabbath.